Helo, Angharad ydy'n enw i, a dwi'n aelod o gangen Merched y Wawr Penmachno sydd yn rhanbarth Aberconwy. Dwi am ddarllen erthygl gan Glenys Davies o'r enw Basgedi Helyg. Cangen fechan ydan ni yma yn Nhreffynnon. Cangen sy'n agos at y ffin a thalcen caled o du'r iaith. Ond braf gallu dweud bod digon o Gymry yn yr ardal i sicrhau bod yr iaith yn fyw yma a bod gweithgareddau Cymraeg ar ein cyfer. Mae'r ffyddlondeb i Ferched y Wawr yn hamhrisiadwy, a braf gallu dweud bod bron pob aelod yn bresennol ym mhob un cyfarfod. Yn wir, rydym yn gosod englyn ar gefn ein rhaglen bob blwyddyn sy'n dweud y cwbl. I rwystro llif yr estron, ni wyddom fod 'na weddill ffyddlon sydd fel wal yn dal y don ar y ffin ger Treffynnon. Eleni cawsom y fraint o groesawu Leah Pybus atom i sôn am ei basgedi helyg. Dysgwraig yw Leah ac roedd i'w edmygu am y modd y cyflwynodd yr holl hanes i ni mewn Cymraeg naturiol a hamddenol. Mae hanes ei bywyd yn ddiddorol. Cafodd ei magu ger yr Wyddgrug ac mae wedi bod yn dysgu Cymraeg ers pum mlynedd a hanner ar ôl iddi symud yn ôl i Gymru yn 2019. Roedd wedi gadael Cymru ar ôl gorffen ei chwrs ym Mhrifysgol Aberystwyth yn astudio Gwleidyddiaeth Rhyngwladol. Gweithiodd yn Llundain, Tansanïa a De Affrica, oedd, yn ôl ei geiriau hi ei hun, Arhosodd fy nghalon yng Nghymru. Felly yn ôl i Gymru y daeth, ac ymgartrefu gyda'i chi glas ym mhentref Nannerch a Bryniau Clwyd. Ei nod yw gallu siarad Cymraeg fel mamiaith, ac mae'n siarad Cymraeg hefo'i efo'r ci bob dydd. Er mwyn ymarfer, mae Leah yn ymweld â changhennau Merched y Wawr i roi sgwrs am wneud basgedi helyg. Dywed, Mae mynd i'r canghennau yn codi ofn arnaf, ond mae pawb yn amyneddgar a charedig. Y llynedd, cymerodd stondin ar faes yr Eisteddfod Genedlaethol i'w galluogi ei hun i ymarfer yr iaith. Mae wrth ei bodd yn dweud ei hanes. Roeddwn mor falch ohonof fi fy hun am drio, meddai hi. Roedd cryn ddisgwyl am ei hymweliad â ni yng Nghangen Treffynnon. Rhoddodd dipyn o'i hanes i ni ar y cychwyn ac roedd wedi dod ag amrywiaeth o fasgedi o bob math efo hi. Eglurodd am y gwahanol fathau o wehyddu. Roedd hi ei hun wedi bod ar gyrsiau i ddysgu'r grefft Rhai cyrsiau ar Ynys Egg a thros y môr yn Ffrainc. Dangosodd ddarnau hir o helyg i ni, gan egluro am y gwahanol enwau sydd ar y gwahanol fathau. Mae'n rhaid tyfu'r helyg am o leia blwyddyn ac yna ei drochi mewn dŵr am gyfnod i'w feddalu. Mae rhai mathau yn anodd eu trin. Er eu bod yn gwneud pob math o fasgedi, un o'r ffefrynnau yw cyntell, basged Gymreig draddodiadol o orllewin Cymru yn wreiddiol, basged gref o goed cyll a helyg. Defnyddiwyd y fasged hon yn helaeth yn yr oes a fu, yn y tŷ neu'r ardd, ac efallai y gallai basged fel hon leihau y defnydd o blastig yn y dyfodol. Mae'n addysgu pob lefel o fasgedwaith, dechreuwyr a safon uwch fel ei gilydd. Dangosodd hefyd yr holl declynnau ac offer sy'n rhaid eu cael i wneud y gwaith gwehyddu. Llond basged ohonynt. Yna cawsom gyfle i geisio rhoi tro ar wehyddu ein hunain, dan arweiniad medrus Leah. Cawsom brynhawn difyr dros ben, a mawr oedd o diolch iddi. Erbyn hyn mae Leah wedi bod yn gwneud basgedi helyg am bymtheg mlynedd. Dechreuodd pan oedd hi rhwng swyddi, a'i chwaer ddysgodd hi sut i wneud ei basged gyntaf. Roedd hi wedi gwirioni o'r cychwyn cyntaf. Pan oedd yn gweithio'n llawn amser, gwnâi fasgedi yn ei hamser rhydd ac addysgu dipyn yr un pryd. Erbyn hyn, mae'n gweithio'n rhan amser o ddydd Llun tan ddydd Iau yn y sector elusennol, ac yn gwneud basgedi ac addysgu eraill ddydd Gwener a Sadwrn. Mae'n gweithio o'i chartref a mae'n ffodus bod ganddi ei gweithdy ei hun ar gyfer y gwehyddu a'r gwersi. Yng ngeiriau Leah ei hun, mae'n hyfryd cael croesawu pobl i Fryniau Clwyd, lle prydferth i ddysgu sgiliau newydd, darganfod eich ochr greadigol, cwrdd â phobl newydd, a threulio amser yn dawel yng nghefn gwlad Cymru. Mae Glas y Border Collie yn hoffi'r holl sylw mae o'n ei gael hefyd. Mae'n tyfu llysiau o bob math a mynd â'r ci am dro hyd fryniau Clwyd, fy hoff le yn y byd. A chwarae cerddoriaeth yn y tafarndai lleol. Ei geiriau hi ei hun sy'n dod â'r erthygl i ben. Pwy a ŵyr, efallai fyddai yn addysgu cwrs gwneud basgedi yn y Gymraeg yn y pen draw.